Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya doakan mudah-mudahan MKD Galeri menjadi media dakwah yang bisa menyebarkan dan bisa ikut berpartisipasi untuk kemajuan agama Islam, khususnya di era milenial seperti zaman akhir ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu jalla jalaluh, "Fa ammal yatima fala taqhar." Wa qala an-nabiyyu salawatullahi wa salamuhu alaihi, "Ana wa kafilul yatimi fil jannati kahatain." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Al-mukarramun, segenap para hadirin, mustami'in, mustami'at, sadhâjâ para rabu, para bapa', para èbhu, sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Bil akhos, Fadilatal Mukarram, Fadilatal Habib, Al Habib Abdurrahman Assegaf, sè insyaallah akan hadir di tengah-tengah kita sekalian, sè dâ' ajunna sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Fadilatal Mukarram, Fadilatal Habib Muhammad Nasim Al-Attas, sè dâ' ajunna sanget bhâdhân kaulâ hormatin. Fadilatal Mukarram, Fadilatal Habib, Habib Fauzi Ahmad Fad'ak, sè dâ' ajunna jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Ta' kami lupakan segenap para masyayikh, para kiyaè, bil akhos, tamu kehormatan kita bersama, Fadilatal Mukarram Kiai Haji Muhammad Khalil Yasin, sè dâ' ajunna sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Fadilatal Mukarram Kiai Haji Khosyan Muhammad, sè dâ' ajunna jhughân sanget bhâdhân kaulâ hormatin. Sareng sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para asatidz, para pinisepuh, tokoh dan pemuka masyarakat, utama'èpon Bapak Kapala Dhisa setempat, sareng sadhâjâ aparatur pemerintah yang berkesempatan hadir dalam acara yang penuh berkah ka'dinto, sè dâ' ajunna sanget sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Alhamdulillah, mator pojhi bân sokkor dâ' ajunan Allah, sè ka'dimma lèbât semangat dari saudara-saudara kita sekalian yang tergabung dalam Ikatan Anak Rantau Desa Betor, dari dukungan segenap masyarakat setempat ka'dinto, lèbât barokana sadhâjâ para habaib, para kiyaè, ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetuk pintu hati kita bersama. Bi' ajunan Allah Ta'ala èpapolong, èpakompol di tempat lapangan yang penuh dengan cinta dan kasih sayang ka'dinto, è dâlem acara tasyakuran dengan santunan dâ' sadhâjâ ana'-ana' yatim yang hadir, pada kasempadhân sèyang penno berkah ka'dinto. Tadâ' laèn panyo'on molja dâ' ajunan Allah, sadhâjâ kabhâghusân, sadhâjâ sombhângan, sadhâjâ amal saè yang kita tampakkan bersama è sa'at mangkèn mandhâr ètarèma'a bi' ajunan Allah. Amin. Allahumma. Tan-tarètan sadhâjâ saporana, sowara karè sakonè'. Pakaluwaran sakonè' sowara. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sadhâjâ. Sebelum kami membahas bagaimana pandangan Islam tentang satu amanah yang Allah bebankan kepada kita sekalian, sè aropa'aghin ana' yatim ka'dinto, sè partama, langkong dhimèn dhâri abdhina sacara pribadi ka'dinto, kami sampaikan apresiasi setinggi-tingginya dâ' sadhâjâ tan-tarètan saudara-saudara kami, kakak dan adik-adik kami sè tergabung è dâlem Ikatan Anak Rantau Korea ka'dinto, sè ampon menyisihkan dhi'-andhi'èpon rejekkè dhâri ajunan Allah, yang telah menampakkan kepedulianèpon dâ' kan-ponakan tapottra ana' yatim ka'dinto. Mandhâr bi' ajunan Allah Ta'ala, sadhâjâ sè peduli ka'dinto, khususnya yang tergabung dalam Ikatan Anak Rantau Korea, èjâgâ'â bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghâmana, kalowarghâna, na'-potona, jembhâr dhunnya, jembhâr akhèrat, bârâs salamet rampa' naong. Amin. Allahumma. Enga' ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ, bentuk tasakkuran sè lerres. Bentuk rasa sokkor sè bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâbuwâghin è dâlem Al-Qur'an, "La in syakartum la azidannakum." Salala ajunan Allah ghi' asompa attas moljâna èddhâ dhibi' ghi' è dâlem Al-Qur'an. Èpakowa bi' ajunan Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Demi abdhina sè maha molja, ca'èpon ajunan Allah. "La in syakartum," manabi panjhennengngan padâ asokkor ka abdhina, ca'èpon ajunan Allah, "la azidannakum," engko' abdhina sè bhâkal ngembuna rejekkèna. Dhâbuna para ulama, sè bhâkal ajâgâ'â bhâdhânna, sè bhâkal masennengnga mon ruwet, sè bhâkal mabhunga'a mon sossa, sè bhâkal masogi'a mon mèskèn. Ponapa? Bentuk dhâri rasa sokkor sè èpakon bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakalèyan aghi' mandhâr tapadâ kita bersama. Amin. Allahumma. Dhâbuna ulama, tan-tarètan sadhâjâ, sokkor ka'dinto, para èbhu, ja'lun ni'am lima khuliqa li ajlih. Ketika kita menggunakan semua anugerah yang Allah anugerahkan kepada kita sekalian, bi' Allah Ta'ala èberri' lako, bi' ajunan Allah Ta'ala èberri' nè'mat, èberri' ghâji kèyaè, èberri' kasèhadhân, èberri' lambhi, èberri' pamèkkèran, ketika rèng-parèngnga ajunan Allah Ta'ala èghuna'aghi dâ' bhârâng sè saè, rasopenna èghibâ entar nèngghu santuna ana' yatim. Lambhina èghibâ dâ' pangajiyân, lebbina obângnga enga' dâ' ana' yatim dhâri bhâlâ tatangghâna. Ketika nè'matta ajunan Allah Ta'ala èghuna'aghi dâ' bhârâng ibâdâ, nèka sè èkoca' sokkoran, sakalèyan aghi' mandhâr ètarèma'a. Amin. Allahumma. Mèlana titip salam dâ' segenap rekan-rekan kami yang terikat, yang tergabung dalam Ikatan Anak Rantau ka'dinto, teruslah. Teruslah aghâbây acara sè positif enga' ka'dinto. Panjhennengngan bi' ajunan Allah Ta'ala èpatèka hajhât. Sapanèka jhughân hadirin hadirat, para bapa', para èbhu, panjhennengngan bi' ajunan Allah Ta'ala èpabhunga. Panjhennengngan bi' ajunan Allah Ta'ala èberri' kalakowan. Panjhennengngan bi' ajunan Allah Ta'ala èberri' gaji. Panjhennengngan bi' ajunan Allah Ta'ala èpasenneng lèbât kalowargana. Ketika nè'mat sè dhâri ajunan Allah Ta'ala bi' panjhennengngan manèsa bânnè namong sakalowarga, tarètan. Sennengnga bânnè namong bi' ana' binè malolo. Tapè napa? Tatangghâ mèlo sennengnga. Lebbi-lebbi ana' yatim noro' mèsem. Lebbi-lebbi tatangghâ kaum du'afa noro' asokkor. Alhamdulillah, fulan bâdâ è lowar, lo'-kaloppaè dâ' tatangghâna. Alhamdulillah, ponakan. Marhaban. Ahlan wa sahlan. Marhaban. Sakejjhâ', Kiai. Sakejjhâ'. Bismillah. Ketika kita bersama, sè andi' lebbi nè'mat enga' ka'dinto, tarètan, enga' dâ' bhâlâna tatangghâna, enga' dâ' panakana, enga' dâ' kayatimma, maka bânnè namong bâ' dhibi' sè asokkor dâ' ajunan Allah, tapè sè noro' bhunga, noro' èsto, noro' angghâ', noro' bhunga atè, pasèra? Ghâ tatangghâna, noro' senneng, noro' adu'a'aghin, sehingga ketika kita bersama peduli dâ' tatangghâ, dâ' ana' yatim, maka dhâbuna para ulama, sakonè', bahkan tadâ' orèng sè peduli dâ' ana' yatim bân bhâlâ tatangghâ, kecuali ollè pertolongan dhâri ajunan Allah, malar mandhâr teppa' dâ' kita sakalèyan. Amin, Allahumma. Dhi ka'dinto padâ pa'aghin dâ' rekan-rekan kami, teman-teman kami yang berada di Korea, otabâ sè la bâdâ è ka'dinto, terrossaghin, patangghâ ana' yatim, noro' bhunga, noro' senneng, bi' kabhâghussa panjhennengngan sadhâjâ, mandhâr ètarèma bi' Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. Ghi' èmodin, Kanjeng Nabi adhâbuwâghin, "Ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum linnas." Palèng èkalèbura manossa dâ' ajunan Allah Ta'ala, Allah memang awajibbhâghin ibadah. Allah memang awajibbhâghin untuk ajhâr ngajhi sehingga dhâddhi ustad bân kiyaè. Allah memang awajibbhâghin kalakowan saè dâ' kita bersama. Tapè barometer mahabbatullah, ukuran pasèra sè palèng èkalèburin dhi panjhennengngan bi' ajunan Allah. Sè palèng alèm, bânnè. Kiyaè sè palèng bânnya' tahajjudda, bânnè, tarètan. Pola sè palèng bânnya' dzikkèrra duhana, bânnè. Pola sè palèng bânnya' ibadana, bânnè. Sè palèng èkalèburin bi' ajunan Allah, sè palèng amanfaat dâ' bhâlâ tatangghâna. Bisa jadi tan-tarètan sadhâjâ amal, mohon maaf, lo' padâ bi' para ulama. Èlmo minim kiyaè, kèng cokop bhâjâng bân wudu adus. Amal ibadah, ya Allah, bâng-tatabâng, alhamdulillah, sanajjân lo' patè samporna. Tapè dâ' tatangghâ, ya Allah, peduli. Dâ' ana' yatim, dâ' adâ', dâ' para orèng-orèng sè adâ' lakèna, ya Allah, peduli. Orèng sè nga' nèka, Pa', orèng palèng èkalèburin bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana oladhin, tarètan. Silahkan cek dâ' ka tempat kita masing-masing. Kadhâng bâdâ orèng, kadhâng amalla ghâlânon. Amalla, ya Allah, kaulâ onèng sèyang malem orèng nèka, kiyaè. Tapè, ya Allah, kadhâng bi' Allah Ta'ala èpèsèdhâ malem Jum'at. Kadhâng bi' Allah Ta'ala èberri' husnul khotimah. Kadhâng bi' ajunan Allah Ta'ala èpèsèdhâ è dâlem kabâdâ'ân atobhât dâ' ajunan Allah. Ponapa dhâbuna ulama rahasiyana? Amal lambâ' sè bhâghus dâ' tatangghâ, nolongè mon bâdâ rèpot, ajhuma'è mon bâdâ orèng jhuma', anoddhuwâghi mon bâdâ orèng posang. Amal nè'-kènè' nga' ka'dinto maseppa', mateppa' dâ' tèngka orèng sè sala bisa èpatobhât bi' ajunan Allah Ta'ala, mandhâr ètarèma'a sadhâjâ. Amin, Allahumma. Tan-tarètan sadhâjâ sakadâr, Kè Muhammad Khalil Yasin ampon rabu èmodin tan-tarètan sadhâjâ. Bellas dâ' ana' yatim ka'dinto nèka luas. Bellas dâ' ana' yatim, Sè la kala èparènta bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka ma'nana lèbâr. Mèlana dhâbuna ulama, sala sèttong conto kènè' perrana penting èsto dâ' ana' yatim, tongghâlla sè èlaksana'aghi ajunan sadhâjâ è sa'at mangkèn ka'dinto. Kita kèyaè andi' bhârâng lebbi, èmodâ bhâlâ tatangghâ sè bâdâ yatimma, èsombhângaghi. Andi' dhâ'ârân lebbi, èbâghi. Tamaso' èsto dâ' ana' yatim sè bi' ajunan Rasulullah ètangghung sowarghâna. Ètangghung sowarghâna bi' ajunan Rasulullah, engko' bi' orèng sè perrana dâ' ana' yatim, bâ' bilâ è sowarghâ, semma' padâ bi' semma'na tonju' tengnga bân tonju' dhudhing, dhâbuna Rasulullah. Ponapa polè contona? Tamaso' orèng pa' ghâlânon sè ngajhârin. Sè èsto bisa jadi lo' aberri' obâng, para èbhu, tapè aberri' èlmo. Bisa jadi lo' aberri' èlmo, lo' aberri' obâng, tapè sè aladhinin. Ghâlânon sè ngajhârin alako, sè atana'aghin, sè ngomba'aghi lambhina, sè mon sakè' bisa jadi èghibâ'aghi dâ' dokter, sèttong ana', sè adâ' rèng seppona, sè adâ' sè ngèrèwèngè, tatangghâna kadhâng paduli, kèyaè, mon obâng lo' andi', tapè kaulâ èsto, mon rèpot bi' kaulâ ètolonganna, bâ' bilâ bi' kaulâ èpamondhughâ, bâ' bilâ bi' kaulâ ètolonga, èsassa'aghi lambhina, ètana'aghi nasè'na. Orèng sè nga' ka'dinto maso' dâ' umumma orèng sè perrana dâ' ana' yatim, sakalèyan aghi' mandhâr ètarèma bi' Allah. Amin, Allahumma. Bânnè modin, tan-tarètan sadhâjâ. Orèng bellas dâ' ana' yatim ka'dinto kerra'an tanang, Pa'. Ghâlânon. Kerra'an tanang, lambat laun. Mon orèng sè bellas dâ' ana' yatim ghellâ', naudzubillah, orèng jhâu dâri ajunan Allah. Lambat laun mostè sajân saè. Mon sè bellas dâ' ana' yatim ghâlânon orèng sossa, pèrengngaghin, oladhin, lo' sampè' abit, lo' sampè' abit, èberri' jalan kalowar bi' ajunan Allah, èpabhunga. Mon orèng, ya Allah, è dâlem keadaan ta' saè, lambat laun bi' ajunan Allah Ta'ala èpasaè. Kaulâ èmot lambâ', Allahu a'lam. Mon ta' kalèr abdhina mèreng è majlissa Syaikhuna Asy-Syaikh Ahmad Jabir Jubron. Nèka carèta waqi'iyah, tarètan. Nèka carèta waqi'iyah terjadi ka attas taon 2000 è Mekkah. Allahu a'lam, mon ta' kalèr Syekh Abdul Qadir Dabwan sè acarèta è majlis Syekh Jabir Jubron. Dhimèn sekitar taon 2000-an ka'dinto, bâdâ sèttong ulama dâri Syam. Syam ka'dinto sèttong naghârâ, Palestin, Syria, Libya, Lebanon, nèka maso' Syam. Dhâbuna ru-ghuru, tempat semma' bi' Palestin. Bâdâ sèttong ulama è ka'dissa', para èbhu, ternyata èrabuin ajunan Rasulullah. Amèmpè ajunan Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika amèmpè dâri ajunan Rasulullah, èkowa bi' ajunan Kanjeng Nabi, "Bâ'ân papolong pèssèna, pabânnya' papolong kempo' lambhina, kakè satèya kèya entar ka Mekkah. Sarè sèttong orèng nyamana Fulan bin Fulan, sarè, wa basysyirhu bil jannah, kabâlâ salam dâ' engko', yâ, ajiyâ rèng sowarghâ." Akhèrra san ghi' lagghu kèyaè ka'dinto, ghâlânon tidak begitu menghiraukan. Seakan-akan arè kèng tang rejhekkè amèmpè ajunan Rasulullah. Ternyata san kadhâgghing amèmpè polè. Ngèladhin polè mèmpè ka'dinto, tarètan. Kakè mangkat ka Mekkah, èntarè Fulan bin Fulan kabâlâ ajiyâ rèng sowarghâ. Akhèrra, ya Allah, ollè 2 arè kalagghun biyasa. Tidak begitu dihiraukan. Sampè' akhèrra sampè' 3 arè, è dâlem 3 malem, arut-turut mèmpè Kanjeng Nabi, ghâlânon mèmpè dhâ-padhâ, Pa'. Akhèrra san ollè 3 arè, adhu, arè bânnè mèmpè biyasa. Arè pakonan dâri ajunan Rasulullah. "Fajama'tu thiyabi wa mali." Paèpolong tessa, èsabâ' parjhâlânan jhâu, abâkta lambhi, abâkta obâng, entar dâ' Mekkah. Lo' kennal para ulama, ra'yat masyarakat Mekkah adâ' kennalla. Partama èntarè Rabithah Ulama Alamiyah, entar dâ' sèttong kantor, kompola para ulama. Mator, "Kami dari Palestin, dari ahlul ilmi, acarèta fulan, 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 acarèta tentang mèmpè sè tello' ka'dinto. Engko' mènta'a tolong, arè pakonan dâri ajunan Rasulullah." Ponapa èlakonè ulama è Mekkah? Apolong sadhâjâ. "Ayo, sarè fulan bin fulan, rè sampè' ètemmo." Èsarè dâ' Misfala adâ', èsarè dâ' Nakkasa tadâ', èsarè dâ' Aziziyah tadâ', neng-oneng ollè bârâmpa arè tarètan ètemmo neng tempat kumuh. Neng tempat ghâlânon, tempat orèng mabâ. Ternyata sanè thok-thok labâng èbukka', ternyata para ulama buru è dâlem. Buru ana'na, buru binèna, buru sè lakè'. Tako'. Ketika èntarè, "Assalamualaikum warahmatullah." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Fulan bin Fulan, panjhennengngan èngghi sè anyama Fulan bin Fulan, katoronan dâri Bani Fulan bin Fulan?" "Èngghi." "Pasèra panjhennengngan? Sala napa kaulâ mè' èntarè bi' ajunan?" Akhèrra tegghu' astana tarètan. Rèng lakè' ghellâ' tegghu'. "Panjhennengngan katamoyan dâri orèng Syam, dâri orèng Palestin, kaulâ gheng ngater torè pangghi'in." Ketika èmaso' dâ' dâlem ka'dinto, ècarèta'aghi carèta dâri awal sampè' akhèr. Dhâbuna Syekh acarèta, "Famasaha wa masaka ala ra'sih." Tegghu' nganèka. Neggu' nangès. "Kèyaè, kaulâ nèka èngghi panjhennengngan. Pola kèng sala orèng, Kèyaè. Pola bâbinè kaulâ. Pasompa demi Allah, dâri bun dâjâna Mekkah sampè' bun laon Mekkah, dâri bun tèmor sampè' dâ' bun dârân, mon ta' kalèro samamlaka Saudi, adâ' jhung bejjhâdhân bi' kaulâ, Kèyaè. Adâ' jhung morsalan bi' kaulâ. Dâ' masjid makè semma' lo' toman molaè ghi' kènè' Masjidil Haram tello tèngka'an tarètan. Ta' bâdâ nèngalè kalabân Ka'bah lo' toman. Pola kèng sala orèng, Kèyaè, la bhunten panjhennengngan," dhâbuna Rasulullah. Akhèrra nangès, nangès, dhâbuna Syekh Abdul Qadir Dabban, mon ta' kalèro abdhina nèka sè acarèta. San nangès, paèparèksanè bi' kèyaè dâri Palestin. "Billahi alaika. Demi Allah, torè jâwâb partanya'an kaulâ. Panjhennengngan amal ponapa mè' sampè' Rasulullah dâpa' ka abdhina?" Neng-enneng lo' ajâwâb, sampè' èlang-ulang. "Mangkèn napa tegghu' bi' sampèyan? Nga'-kènga'è, lako ponapa panjhennengngan mè' bisa andi' mangkat otabâ kabhungaan dâri Rasulullah sakèti ka'dinto?" Èjâwâb partama nganèka, "Kèyaè, kaulâ kan la ngoca', adâ' sè morsalan bi' kaulâ è tana soccè ka'dinto. Wa illa fa fil mamlakati kulliha. Mon ta' kalèro sa-Saudi adâ' jhung rosagan bi' kaulâ, Kèyaè. La amal bhâghus wala sèttong." Lah, Kanjeng Nabi lo' ghendhâk dhâbuna ulama. "Mangkèn pèkkèr, lako napa sè èlakonè panjhennengngan?" Pèkkèr, èpèkkèr, èpèkkèr, neng-oneng dhâbu nga' ka'dinto, "Kèyaè, kaulâ lo' andi' amal bhâghus. Kèng kaulâ kapatèyan tatangghâ. Sè lakè' sèdhâ, adina ana' nè'-kènè' bânnya'. Ghân nèka bi' kaulâ ghâji sabulân ka'dinto èparo duwâ'. Saparo èbâghi dâ' binè bi' ana' kaulâ, saparo bi' kaulâ èdhâ'ârraghi dâ' ana' yatim tatangghâ roma ka'dinto. Sè paèmot kaulâ, kaulâ lo' andi' kabhâghusân kacuali nèka, Kèyaè." Sambi molar. Akhèrra bi' Syekh ghellâ', bi' Kèyaè ghellâ' tegghu' astana. "La alaika, kakè patennang, kakè pasabbhâr, kakè pabhunga, Kanjeng Nabi rabu ka abdhina." Akhèrra tonton tarètan èpaksa èpènter dâ' Masjidil Haram, sè kèng namong ajârâ' bârâmpa mèter dâri roma ka'dinto. Èpaksa ètegghu', "Mangkèn, Kèyaè, kaulâ ghi' asalèna lambi. Mangkèn, Kèyaè, kaulâ ghi' mandiyâ." Akhèrra sampon asalèn, ètekka kalowar manuju Masjidil Haram. Dhâbuna kèyaè sè acarèta ka'dinto, atolè kanan, atolè kacèr. La ilaha illallah. Lo' toman nèngalè tentang Masjidil Haram. Bân ka'dinto bân èttong duwâ' kami dengar dari guru-guru kami ka'dissa', Pak. Subhanallah. Sawakto abdhina nèngalè dhibi', parèksanè èngghi Kasyful Waman ka'dinto bhâreng abdhina. Orèng Mekkah ka'dinto bi' orèng lowar Mekkah nèka laèn, Pak, èpangghi. Jhâ' nèka rèng asli Mekkah, jhâ' nèka dâri Jeddah, jhâ' nèka dâri Qasim, jhâ' nèka dâri lowar, èpangghi. Rèng Mekkah nèka aslina èpangghi ghuli bân sèfadhâ. Ketika satu malam kami berada di samping Ka'bah, kaulâ ngatèla' orèng asli Mekkah ka'dinto ètonton pottrana, tarètan. Sambi atanya, kemma sè èkaca' labângnga Ka'bah? Kemma sè èkoca' Multazam? Kemma sè èkoca' Riyah? Kemma sè ètanya'aghin sambi molar. Kalagghun kaulâ panasaran, mator dâ' ghuru abdhina neng Madrasah Saulatiyah, "Sidi, abdhina malemma nga' ka'dinto, Khalid, mè' cè' hèranna ka jârèya kakè. Engko' andi' tatangghâ, 60 taon molaè ghi' kènè' lo' toman maso' dâ' Masjidil Haram è Mekkah." Ponapa èlmona ka'dinto? Pasabbhâr, tarètan. Angka' asta dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang mangkèn perjalanan haji dari Indonesia ka'dinto aghâ' malarat saradhâ. Tapè ngèrèng, pabânnya' tawakkal dâ' ajunan Allah bân usaha. Orèng mon la èpanggil bi' Allah Ta'ala, makè dâgghi' mangkat, tarètan. Malar mandhâr padâ tekka dâ' Mekkah Madinah sadhâjâ. Amin. Allahumma. Èmodin. Ketika ghellâ' bi' kèyaè èbhâkta, tan-tarètan sadhâjâ. Akhèrra dâpa' dâ' Masjidil Haram ka'dinto, qamatil as-shalah. Bhâjâng kamat. Akhèrra tegghu' ghellâ' bi' kèyaè parampa'na ka'dinto, asholat. Dhâbuna Syekh Abdul Qadir Dabwan, ta' kalèr ka'dinto sè acarèta ka abdhina è majelis Syekh Jabir Jabron. Bhâjâng partama ghi' nyaman, raka'at kaduwâ' ghi' normal, raka'at katello' ghi' bisa, raka'at kaempa' è bhâjâng Isya, è sojud terakhir, lo' jâgâ dâri sojud, sèdhâ teppa'na sojud, tan-tarètan sadhâjâ. Ghâjâ' bellessa ajunan Allah Ta'ala, èberri' husnul khotimah. Napa? Bellessa dâ' ana' yatim. Mèlana dhâbuna para ulama, pakellarèn, mon orèng neng-senneng dâ' ana' yatim, mon orèng ato-bânto dâ' ana' yatim, sè sossa èbasenneng, sè rosak èbateppa', sè jhâu dâri hidayat, èsabâ' hidayat bi' ajunan Allah, lo' kèra sèdhâ kacuali husnul khotimah, mandhâr teppa' dâ' kita sakalèyan. Amin. Allahumma. Tan-tarètan sadhâjâ, duwâ' mas'ala penting. Nomor sèttong, terrossaghi untuk bernapa, untuk santunan dâ' ana' yatim ka'dinto. Terrossaghi tan-tarètan sadhâjâ untuk santunan dâ' ana' yatim, karna ka'dinto panjhennengngan ongghu-ongghu asokkor dâ' ajunan Allah. Bânnè namong sampèyan sè senneng, tapè bhâlâ, tatangghâ, na'-ana' yatim senneng sadhâjâna. Sè nomer duwâ', dâ' kita bersama tan-tarètan sadhâjâ, pasemma' dâ' ana' yatim, rèwangè, mon lo' andi' obâng, tolongè, bi' Allah Ta'ala, jhâ' bettak, jhâ' sentak, bâlâi tatangghâna, tatang dhunnyana, tolongè è dâlem masalah dhunnyana, è dâlem masalah aghâmana, madâteng dâ' partolongèpon ajunan Allah, mandhâr padâ ètarèma sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para bapa', para èbhu tan-tarètan sadhâjâ, sapora, sanajjân nè' saghâmè' mennit, namong panyo'on molja dâ' ajunan Allah Ta'ala, malar mandhâr sadhâjâ kabhâghusân ètarèma'a samporna bi' ajunan Allah Ta'ala. Amin. Allahumma. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma shalatu wassalamu alal hadil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.